Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no rov los tau ntsib nej na yom. Tiam sis no ces kuv yuav mus thov ua hauj lwm nyob rau lawv cov koob tib lossis nyob rau lawv cov koob tib lossis xwm nkaus tej lossis xwm dab tsi na yom, lossis yus yog ib tug neeg ua qoob xwb, thaum los mas yam li neeg luag tias laj noob na yom. Ces peb mus yuav tau ib tag phau sawb no ces nws muaj ntau muag na yom. Qhov yuav ces yooj yim dhau yom, tiam sis qhov uas peb yuav sau thiab yuav ua li cas sau cov nuj zoob hauv ces nws khwv heev na. Yog li ntawd ces ib tsoom phooj ywg, tiam sis no kuv twb sau tas na, ces kuv yuav los ntuas thiab los qhia txog peb qhov tej qhov khwv uas peb tsis tau paub sau li. Yog li ntawd ces kuv yuav qhib los saib muaj pes tsawg daim na ib tsoom phooj ywg na, vim rau qhov kuv twb, thov txim na, tsaus ntuj tsawv thiab tej zaum tsis tshua pom zoo, kuv twb sau tas lawm. Ces nws thaum peb thaum los ces nws muaj li no: ib daim na, ob daim na, peb daim na, plaub daim na, tsib daim na, nws muaj tsib daim na. Tiam sis no kuv yuav los qhia peb xyuas daim thawj thawj ua ntej na. Ces daim thawj thawj yog daim no, nws tias sơ yếu lý lịch no na yom. Sơ yếu lý lịch. Yog li ntawd ces thaum peb los sau cov no ces yus lub npe hu li cas na thiab yus xyoo dab tsi ces nws muaj kiag ntawm no puas yog ib tsoom phooj ywg. Ces nej sau xyoo thiab sau npe thiab chỗ ở hiện nay lawm nyob twg sau rau na. Ces thiab nco ntsoov qhov khwv thiab poob nyiaj txiag yog ua daim eev ntawm no, daim duab bob nyeeb buv ntawm no na. Ces ib tsoom phooj ywg, thaum peb sau ntawm thawj thawj li no tas ces peb qhib mus hauv sau na, ces yuav ntau heev li thiab yuav khwv heev li na. Ces kuv yuav paiv tsis tas rau nej, kuv tsuas tso ib cov kom nej saib thiab. Yog leej twg tsis paub sau no ces tuaj kuv ho nrog sau tej lossis ntsia kuv cov video ntawm no ces nws sau raws na. Tiam sis no nej yeej pom tseeb puas yog? Npe ces thawj thawj ces tên gọi lossis sinh na, chỗ ở na, ces dân tộc na, Hmông na, tôn giáo na, li cas li no xwb na. Ces trình độ văn hóa na, muaj tsis muaj lawm yus sau rau xwb. Ces bỏ ib cov khoảng trống ntawm no na, nơi kết nạp lossis kết nạp đảng tej na bỏ na yom. Ces yus tsaim kiag rau qhov nghề làm, nghề nghiệp trình độ, chuyên môn na, yus tsis muaj chuyên môn ces yus yog ua qoob xwb yom, niaj hnub ua qoob xwb yom. Ces họ và tên cha ces yus muaj txiv no ces sau txiv thiab na, yog muaj niab no ces sau niab thiab na. Ces yog li ntawd ces peb khwv tshaj plaws ces yog qhov nram qab no, qhov uas từ năm 1955 đến nay làm gì ở đâu. Qhov no qhov khwv tshaj plaws na. Tej zaum uas coob tug yeej yuav, yog kuv sau tsis tshua zoo thiab ces tej zaum kuv ntuas ces nej sau raws kuv qab los tau na yom. Ces muaj ob daim nws puav leej sau zoo ib yam nkaus na, muaj ib daim lawv zwv ib daim ces tej zaum yog yus zwv li no ces lawv sau yuam yus koob tswv na, suam zwv ib daim, lawv koob tib zwv ib daim ces qhov no qhov khwv tshaj plaws ib tsoom phooj ywg, nej nco ntsoov tias qhib saib hauv los na. Thaum li ntawd ces kuv ntuas rau nej mloog qhov ntawm no na, nws tias từ năm 1955 đến năm 1996, thov txim na, chúng tôi sinh sống tại miền Bắc, làm nông tại quê nhà. Do điều kiện sống tại đó thiếu thốn nên gia đình chúng tôi theo bố mẹ chuyển xuống miền Nam từ năm 1996 xuống đây. Tại đây chúng tôi làm nông và sinh sống đến bây giờ. Đấy. Yog li ntawd ces nws sau li no xwb. Saib tim no ces yus niam na yom, yus muaj yus niam ces sau yus niam na. Bỏ khoảng trống no yom, tsis tsum sau li, nws tias trong kháng chiến chống thực dân Pháp yus puas muaj koob na, tsis tsum bỏ mus. Ces ib qho nram qab no thiab nws yog qhov uas khwv thiab na. Nws sau kuj nws zoo tib yam nkaus qhov tid xwb, tiam sis kuv ntuas nej mloog na. Từ năm 1955 đến năm 1996, chúng tôi sinh sống ở miền Bắc, làm nông tại quê nhà. Do điều kiện sống thiếu thốn nên chúng tôi theo bố mẹ chuyển xuống Nam từ năm 1996. Xuống đây, tại đây chúng tôi xuống miền Nam từ năm 1996. Xuống đây và chúng tôi sinh sống làm rẫy tại đây từ lúc đó cho đến bây giờ. Li no xwb na. Ces qhov họ tên anh chị em ruột no ces yog yus tus muam thiab tij laug na, yuav tsum sau tsawg tshaj plaws txog li peb thiab plaub na yom. Kuv sau tias vis dụ yus tus tij laug hlob ces sau, tus muam hlob ces sau, ces kuv sau li no xwb tes ces tsis muaj dab tsi na. Ces yog li ntawd ces peb mus rau daim ob thiab. Daim ob no ces kuv tsis hais ntau lawm, daim no ces nws kuj yog li daim nyob tes los xwb. Nội dung ib yam nkaus no raws puas tias kuv hais ces qhov no yog lawv yuav giữ ý bạn, yus giữ ý bạn na. Ces kuv mus rau daim ob na, qhov no ob daim tiam sis nws ib yam no ib tsoom phooj ywg ne, yog ntsoov ob qho sở du lịch no tib daim na, sở du lịch na. Ces tiam sis no ces kuv mus tias đơn xác nhận hạnh kiểm, daim no daim quan trọng. Ces yus sau yus na, hu li cas ua ntej na, tên tôi là tias chứng minh nhân dân là tias cấp ngày bao nhiêu, cấp tại đâu, tại xã Cư Nê, huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông, địa chỉ thôn 7 xã Cư Nê, huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông. Kính gửi công an phường xã no, yog qhov khwv na, kuv tsis tau mus rau lawv ntaus thư na, tseem nyuaj sau tas xwb, kiag ntug kuv mus ntaus thư thiab đánh dấu na. Daim tim peb ces nws yog daim li no, daim tias xác nhận hộ khẩu thường trú, daim no daim khwv na. Ces peb sau li no tas, yuav ký npe ntawm no tas, công an ký tas, ntaus dấu tas, peb mus ua thiaj tau na. Yog ntawd ces kuv tso ntawm no. Daim tim plaub, daim tim plaub ces nws tsawg heev li no xwb. Daim no daim tias đơn xin việc na, việc no daim yus yuav chaws mus ua hauj lwm na. Ces thaum rau lub công ty twg ces kính gửi dab tsi yus tsis paub công ty hu cas puas yog los sis yus tự do na yom. Ces yus kuv hu li cas ne ces npe na, yus na, chứng minh na, cấp ngày na, li no xwb, tshuav trình độ văn hóa bỏ na, ngoại ngữ bỏ na, nghề nghiệp là ua qoob xwb vim peb mus ua công nhân xwb mas. Ces qhov no ces công an xác nhận tas ne yus kính gửi, ký tên no ne, yus tus ký npe na. Yog ntawd ces nội dung tag nrho peb cov đơn yuav mus hauj lwm ntawm no ces nws muaj li no xwb, nws muaj plaub daim li no, tsib daim no xwb. Tsib daim tiam sis muaj ob daim mas zoo ib yam na. Thov chúc ib tsoom phooj ywg sau ntaub sau ntawv thành công, yog leej twg tsis txawj ntawv tiag no ces tuaj kuv pab sau rau los tsis ua cas, yog leej twg nyiam no ces ho tuaj kuv pab sau thiab tsis ua cas na ib tsoom phooj ywg. Yog ntawd ces nyob zoo, ua tsaug nej tau los saib thiab. Yog li ntawd ces